Hablemos de salud bucal con el doctor Jorge Gavito Mira. Bienvenidos a una nueva edición de Hablemos de Salud Bucal con el doctor Jorge Gavito Mira. En el día de hoy tenemos un programa muy especial. ¿Especial por qué? Porque tenemos a una referente de medicina del sueño con nosotros, a la doctora María Penela, también integrante del equipo del doctor Jorge Gavito Mira. Bienvenidos. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, el tema de hoy va a ser apnea del sueño y ronquido. Doctor, ¿cómo está integrado su equipo multidisciplinario como para abordar a un paciente que tiene este trastorno? Siendo coherentes con nuestra filosofía de trabajo multi e interdisciplinario, obviamente al presentarse esta patología como una patología médica, quien dirige el equipo de tratamiento de trastornos del sueño es la doctora Penela. Nosotros, desde el punto de vista odontológico, somos colaboradores en el equipo, conjuntamente con la doctora Catalina Williman, y el laboratorio que va a confeccionar, obviamente, ese dispositivo si la doctora Penela lo indica. Doctora Penela, un placer tenerla con nosotros aquí en el día de hoy. Y yo creo que antes de empezar a hablar de lo que es el ronquido o la apnea del sueño, quizás deberíamos empezar a definir lo que es el sueño, pero desde el punto de vista médico. Muy bien. El sueño, en realidad, todos estamos acostumbrados a plantearlo como un estado de calma, de tranquilidad. Sin embargo, el sueño es un estado fisiológico sumamente importante para la vida, que más allá de calmo es sumamente activo. Tanto el cerebro como todo nuestro organismo durante las horas de sueño, las horas de relativo reposo, están marcados por una enorme actividad que nos prepara para el día siguiente. El sueño es un estado fisiológico, rítmico, reversible, que es sumamente necesario. De la misma forma que alimentarnos o hidratarnos, el sueño es para la vida un elemento fundamental. No podríamos vivir si no durmiéramos adecuadamente las horas que corresponden. Si hablamos del ronquido, por ejemplo, ¿qué es el ronquido y qué es lo que lo causa? Bien, el ronquido es el sonido que genera nuestra vía aérea superior, los tejidos blandos de nuestra vía aérea superior, durante la inspiración, cuando estos tejidos están de alguna manera flácidos. Es un sonido vibratorio. A veces les digo a los pacientes que es como cuando nosotros tenemos un globo infladito, tiramos de la boca de ese globo y dejamos escapar el aire. La vibración que se produce en esa boca del globo es muy similar a la vibración que se produce en nuestra vía aérea superior cuando los tejidos están flácidos. Ese ronquido puede ser muy discreto, puede ser fisiológico o puede ser un sonido intenso que puede complicar la vida o la calidad de vida del paciente. Doctora, ¿y cuándo es normal un ronquido? Se habla de ronquido fisiológico o ronquido normal cuando este ronquido es leve y solamente se percibe muy cerca del paciente. Cuando el ronquido ya se percibe desde la puerta de la habitación o más allá, estamos hablando de un ronquido intenso, ya deja de ser un ronquido fisiológico y comienza a ser una molestia, no solamente para quien lo padece, que puede incluso despertarlo de su sueño, sino para el compañero de habitación. Muchas veces hablamos de que el ronquido es una patología de dos, del que lo padece y el que lo sufre al lado. Cuando el ronquido es intenso o medianamente intenso, que lo percibimos desde la puerta de la habitación, ya estamos hablando de una patología. El problema está en que muchas veces ese tipo de ronquido enmascara una patología un poco más severa, que es la apnea obstructiva del sueño. La apnea
deja de aparecer el ruido como tal, el ronquido como tal, se percibe como el silencio, pero es también una pausa respiratoria donde no ingresa el aire a la vía respiratoria. Apnea significa cese de la respiración. Y durante el sueño, uno de los trastornos más frecuentes respiratorios es la apnea obstructiva. Son pausas respiratorias, cese de la respiración, repetidas en la noche, que se presentan durante el sueño, que fragmentan o fraccionan el sueño y que esto determina una alteración en la calidad de vida del paciente. Como decíamos, el sueño es necesario, tiene que ser ese periodo de tiempo de reparación de nuestro organismo para el día siguiente. Si hay un evento que lo fragmenta, que lo altera, que cambia su morfología, ya estamos hablando de una patología del sueño. ¿Cómo es la forma de diagnosticar? Se debe estudiar al paciente durante toda la noche con un estudio que se llama polisomnografía, y allí se registran todas las variables, desde el electroencefalograma, que nos permite saber cómo el paciente duerme, hasta las variables respiratorias que nos permiten evaluar justamente la apnea obstructiva. Nos va a permitir ver de qué manera el paciente cesa su respiración mientras mantiene la respuesta neurológica. El tórax, el abdomen se mueven, pero el aire no logra ingresar a su vía aérea. Eso lo podemos captar con una serie de dispositivos en la polisomnografía. Se utiliza también un pequeño micrófono que se coloca en la zona del cuello, muy pequeñito, que al paciente no le incomoda, que nos permite captar los ronquidos, el grado, la intensidad. Se utilizan otras variables como son la oximetría, que es la valoración del oxígeno en sangre durante la noche, el electrocardiograma y los movimientos tanto de los miembros inferiores como de los miembros superiores. O sea que digamos que el estudio fundamental es la polisomnografía nocturna. ¿Usted sabe quién es que lleva al médico o al odontólogo por trastornos del sueño? Es la señora, porque su esposo ronca. Así me lo acaba de decir el doctor Jorge Gavito Mira. ¿Es así, doctor? Bueno, realmente, como decía la doctora Penela, es una problemática de dos. Es de quien ronca y quién es el compañero de habitación. Entonces, muchas veces en la consulta cotidiana aparecen las dos personas en escena, o quizás quien ronca sugerido o conducido por la otra persona que padece el ronquido del paciente. Y la mayoría son las señoras que traen a sus esposos que no la dejan dormir, imagino. Puede ser. Me guardo el juicio en ese sentido por una cuestión de género. Fuera broma, María Magdalena, ¿cómo se realiza el diagnóstico? Bien, generalmente es como dice el doctor, llegan los pacientes arrastrados por su esposa. A la inversa también sucede, pero en menos proporción. Somos nosotras las que padecemos el no dormir por los grandes ronquidos. Exactamente, bueno, y es una patología de dos, porque el paciente que tiene el ronquido y que puede tener fragmentado su sueño por el ronquido o por las apneas, va a tener una pésima calidad de sueño, va a estar mal al día siguiente. Pero la persona que duerme al lado de un roncador tiene el sueño fragmentado por el ruido, y el desequilibrio emocional, psicológico que padece es sumamente importante. Entonces es una patología de dos. Pero como decíamos, viene de la forma que venga, arrastrado por su esposa o como sea, o por una situación muy difícil, que es que un día se durmió en un semáforo, ¿ya? Conduciendo, y eso es una cosa a tener muy en cuenta. La somnolencia excesiva en el día que el paciente refiere porque duerme muy mal y él no lo sabe, puede ser tan grave como para dormirse, por ejemplo, en un semáforo. Así que son situaciones bastante extremas, o viene arrastrado por alguien o se duerme en situaciones inapropiadas. Y hay que tener muchísimo cuidado con este trastorno, ¿no? Doctor, ¿y cómo interviene la odontología
en este tipo de trastornos del sueño? La odontología participa de una manera secundaria, pero no menor. Obviamente, una vez interpretado el estudio polisomnográfico por la doctora Penela y realizado el diagnóstico, ella determina si ese caso es un caso leve, moderado o grave. Y esa determinación de ella es que conduce cuál es el tratamiento a seguir. Doctor, y esas personas, por ejemplo, que bruxan muchísimo y más que nada a la noche y que además roncan, ¿eso está causado por algo en específico? Bueno, ahí tenemos dos patologías en forma conjunta, pero por sobre todas las cosas tenemos una solución especial. El mismo dispositivo que nosotros utilizamos, en el caso que la doctora lo indica, para hacer un avance mandibular, como se llama, permite evitar el bruxismo y a su vez también cumple la función de incrementar la vía aérea para que el paciente respire mejor. ¿Y en qué consiste este tratamiento? La doctora lo puede indicar la parte del tratamiento médico y yo después abordaré la parte odontológica. Bueno, el tema del tratamiento de la apnea obstructiva del sueño, acá tenemos como dos temas. Uno es el tratamiento del ronquido, pura y exclusivamente porque quizás a quien lo padece no le está determinando un trastorno al día siguiente, pero sí está provocando un trastorno en la vida familiar, en la vida de pareja. Entonces se trata el ronquido pura y exclusivamente, pero hay que estudiarlo al paciente para ver que no tenga asociadas las apneas obstructivas. Se le hace el estudio polisomnográfico, se evalúa al paciente en el laboratorio de sueño y se observa. Primero, ¿tiene solamente ronquidos? Si tiene solamente ronquidos y esto le está incomodando, se lo derivamos al doctor para un dispositivo de avance mandibular. Después él les hablará del tema. Si el paciente tiene apneas obstructivas del sueño, estas apneas pueden ser, las dividimos más o menos en 3 grados de severidad: leves, moderadas y severas. Si tiene entre 10 y 15 apneas por hora durante la noche, estamos hablando de un síndrome de apneas obstructivas de grado leve. Allí tiene indicación de un dispositivo de avance mandibular porque el tratamiento más importante para la apnea del sueño cuando es de grado leve, moderado a severo o severo, es un dispositivo de presión aérea positiva que se llama CPAP. Eso es así, es el tratamiento de primera línea. Pero cuando ese grado de apneas es leve a moderado, el CPAP no es el mejor dispositivo y por lo tanto el dispositivo de avance mandibular es lo que está indicado. En ese caso derivamos al paciente al ortodoncista. Doctor, cuando ustedes tienen ya el paciente derivado hacia ustedes, ¿cómo actúan? ¿Cuál es el abordaje por parte de la odontología? Nosotros hacemos un estudio clínico y un estudio radiográfico. La parte clínica sería en duplicar su boca fuera de su cráneo, de manera tal de ubicarla lo que nosotros llamamos en un articulador, y allí lo que vamos a construir es un dispositivo que lo que hace es descender la mandíbula y adelantarla de manera tal de que ese avance mandibular se transfiera en un incremento de ingreso de volumen de aire. Para eso entonces también complementamos un estudio de las dos articulaciones temporomandibulares, como llamamos nosotros, que es donde articula el maxilar inferior con el cráneo, una ortopantomografía, un estudio de tomografía computada de la vía aérea, de manera tal de hacer un estudio volumétrico que después lo complementamos con y sin el dispositivo de avance mandibular. Y de esa manera tenemos un estudio comparativo de cuánto se incrementó el volumen aéreo. María, entonces, ¿cómo se evalúan los resultados? Bien, el resultado fácilmente se evalúa con la postura del paciente que llega con una sonrisa agradeciendo que le ha cambiado su vida, su calidad de vida cambia. Pero hay un detalle que podríamos haberlo comentado anteriormente, y es que aquellos pacientes que requieren el uso del CPAP para la apnea obstructiva del sueño, que tienen apneas severas,
y que no lo toleran porque no es un dispositivo fácil de utilizar, tiene que estar dispuesto psicológicamente para usarlo, y que no lo toleran, son pacientes también candidatos al uso del dispositivo de avance mandibular. Y estos pacientes que pensaron que no iban a poder corregir su situación, lo corrigen con un dispositivo de estas características. Qué importante que todo tenga solución, ¿no? Nosotros le agradecemos, doctora, por estar aquí. Ha sido muy rico la información que nos brindó en el día de hoy. Seguramente la citemos para otros programas y poder desarrollar otros temas que también estén relacionados con su especialidad. Y a usted, doctor, como siempre, muy claro en todos los temas, y agradeciéndole también permitirme estar con usted en cada programa. El agradecido soy yo. Bueno, y nosotros hemos llegado al final de este programa. Los esperamos la próxima semana en la pantalla de Canal 10 los domingos a las 9 horas